Ndikulandireni okondedwa omvera mpologalamu iyi. Lero muli ndine m'bale wanu mwa Ambuye Joseph Kubwalo, amene ndimasonkhana mu mpingo wa Khristu kwa Khudu ku Mitundu ku Lilongwe. Tatiyeni tikhale limodzi mpologalamu yathuyi. Kodi lero mpologalamu yathuyi tifuna tiphunzirepo chiyani? Lero mpologalamu yathuyi, monga timachita mwa nthawi zonse, tifuna tiphunzirepo nkhani yokhudzana ndi chitsanzo. Chitsanzo ndi chinthu chimene chimaperekedwa kapena kuti chimayikidwa ndi anthu kuti wena achitsatire. Tingoperekako kachitsanzo kochepa, makamaka pamene munthu afuna kuti amange nyumba. Amatha kumpeza omanga amene amatchedwa kuti biludala ndi kumuuza pulani ya nyumbayo, kenako amampatsa zipangizo zopangira nyumbayo. Pamene mwini wake wasonkhanitsa zipangizozo, biludala akamamanga nyumbayo amayenera kutsatira chitsanzo chimene adaperekedwa. Ena pulani yawo amatha kuyilemba pa pepala, pamene ena pulani yawo amatha kungoloza kuti nyumba yanga imene ndikufuna ndidzamange, ndifuna idzaoneke ngati imene ionekera nyumba iyi. Choncho biludala amapanga pulani kapena kuti amamanga nyumbayo mofanana ndi mmene mwini wake nyumbayo akufunira kuti idzaonekere. Chimenecho chimene chayikidwa pa pepalacho ndicho chitsanzo chimene biludala amangofuna kuti aonerepo pamene alumanga nyumbayo. Komanso wena akafuna kusoketsa zovala, akapita kwa telala, amatha kumuuza telala kuti ndimafuna munthu usokere chovala cha maonekedwe otere. Nthawi zina amaloza chovala chimene wina adasoketsapo, koma nthawi zina amanena fasho imene iwowo alufunitsitsa kuti telalayo awasokere. Choncho telala akamasoka diresilo amayang'ana chitsanzo cha chimene mwini wake chovalacho alufuna kuti chovala chake chidzaonekere. Pachifukwa chimenechi, chimenecho chimakhala chitsanzo chabe. Mu phunziro lathuli tifuna tiyang'anepo zitsanzo zina zomwe nzabwino zomwe zidalembedwa buku lopatulikali, makamaka pofuna kutidziwitsa ifeyo kuti alipo anthu ena amene adachita bwino pamaso pa Mulungu. Komanso m'Baibulo lomweli muli zitsanzo zina zomwe nzoyipa zimene Mulungu adalemba ndi kuzikanso m'buku lopatulikali, pomwe angofuna kutiwuza kuti anthu ena atachita zolakwika Mulungu adawalanga mwa njira iyi. Choncho ifeyo tikamawerenga zinthu ngati zimenezo, timangofunika kuti titengerepo chitsanzo kuti tisachite monga mmene wena adachitira, maka pokachita zinthu zosemphana zimene Mulungu amafuna. Tatiyeni tingoonapo chitsanzo ichi kuchokera m'buku la Genesis chapter 6 verse ya 7. Pamenepa pali nkhani imene inachitika, makamaka pomwe Mulungu adaona kuti mtundu wa dziko lapansi walowerera. Mulungu ataona kuti mtundu wa dziko lapansi walowerera, adafuna kuti aononge. Tione vesi la nambala 6 mu Genesis chapter 6 verse ya 6, pomwe akunena kuti, "Ndipo Yehova anamva chisoni chifukwa anapanga munthu pa dziko lapansi, ndipo anavutika mu mtima mwake. Ndipo anati Yehova, ndidzafafaniza anthu amene ndawalenga pa dziko lapansi, anthu ndi nyama, ndi zokwawa ndi mbalame zamlengalenga, pakuti ndimva chisoni chifukwa ndapanga izo." Koma Nowa anapeza ufulu pamaso pa Yehova. Mu vesi iyi, pamene Mulungu ataweramira ku dziko lapansi, adapeza kuti anthu achimwa, mtundu wa dziko lapansi walowerera, uluchita zoyipa zosiyanasiyana zimene Mulungu sakufuna kuti anthu azichite. Koma Mulungu ataona kuti mtundu wachimwa, adampezako Nowa, munthu wolungama, monga mmene tiwerengera mu vesi ya 8 kuti Nowa adapeza ufulu pamaso pa Yehova. Pamene Mulungu amayang'ana zowononga dziko lapansi, koma ku dziko lapansi adapezako munthu wolungama, munthu wangwiro, dzina lake Nowa, amene Mulungu adamukomera mtima. Choncho mu vesi ya 13 tiwerengapo kuti Mulungu, "Ndipo Mulungu anati kwa Nowa, chimaliziro cha anthu onse chafika pamaso panga, pakuti dziko lapansi ladzala ndi chiwawa chifukwa cha iwo. Taonani, ndidzawononga iwo pamodzi ndi dziko lapansi. Udzipangire wekha chingalawa cha mtengo wa njale, upakepo, upangemo zipinda mchingalawamo, ndipo upake ndi utoto mkati ndi kunja." Malangizo yawa Mulungu amupatsa Nowa. Nowa wapeza ufulu pamaso pa Yehova. Pamene Mulungu afuna kuwononga dziko lapansi, waonamo kuti muli Nowa amene ndi wangwiro pamaso pake. Alufuna upeza njira yakuti kodi Nowa apulumutsidwa bwanji mu chigumula chimene Mulungu afuna kuwononga nacho dziko lapansi. Mulungu alumuza Nowa kuti Iwe Nowa, useme chombo, koma chombocho useme kuchokera ku mtengo wa mnjale. Kodi Nowa akadagwiritsa ntchito mtengo wina, kodi Mulungu akadakondwera ndi zimene Nowa adachita? Yankho lakuti ayi. Choncho Nowa anafunika kuti apeze ndithu mtengo wa mnjale monga mmene Mulungu adamuwuzira. Komanso Mulungu amuwuza kuti popanga chombocho ulufunika kuti upake ndi utoto mkati ndi kunja, komanso uyike khomo, uyike mazenera, komanso uyike nyumba yoyamba, yachiwiri komanso yachitatu. Zimenezi zimene Mulungu amuwuza zofuna kuti Nowa atsatire pamene alusema chombo. Choncho tikawerenga mu vesi ya 22, akunena kuti chotero Nowa anachita monga mwa zonse anamlamulira iye Mulungu, momwemo anachita. Pamene Nowa ankasema chombo, amayenera kuti atsatire zonse zimene Mulungu adamuwuza pakasemedwe kwa chombocho. Ndi chifukwa chake vesi 22 anena kuti Nowa adachita monga mwa zonse, monga mmene Mulungu adamulamulira. Ndiye kuti Nowa sadasiyepo kanthu pa zimene Mulunguyo adamulamulira pa nthawi imene ankasema chombo. Choncho Nowa pamene amasema chombo amayenera kutsatira chitsanzo cha zomwe Mulungu adamuwuza, sadayenera kusiyapo kena kalikonse. Zimenezi ndi zimene zidachitika nthawi imene Mulungu ankafuna kuononga dziko lapansi mu nthawi yoyambayo. Kodi chidachitika nchiyani? Nthawi itakwana, Mulungu pofuna kuti aononge dziko lapansi adamuwuza Nowa kuti alowe mchombo pamodzi iyeyo ndi apabanja wake. Choncho Nowa atalowa mchombo, mvula idagwa masiku 40 usana ndi usiku, imene idawononga anthu onse okhala mdziko pamodzi ndi zinyama zonse zimene zidali zidatsala pa dziko, zomwe sizidalowe nawo mchombomo. Choncho zinthu izi zidachitika mu nthawi yoyambayo, zomwe zalembedwa mu nthawi yathu ino kuti ifeyo titengerepo phunziro, kuti tisachite monga mmene anthu ena adachitira m'mbuyomo. Chifukwa nthawi imene Mulungu akafuna kuti munthu akhalire, anthu adachita zosiyana zimene Mulungu akafuna. Pachifukwa chimenechi, chifukwa chake Mulungu adaona kuti dziko lapansi aliwononge. Tate tionenso chitsanzo china m'buku lopatulika. Monga tanena kuti muli zitsanzo zambiri zimene zidalembedwa, chitsanzo china chalembedwapo m'buku la Genesis chapter 22 vesi la 1. Pamenepa tipezapo nkhani yokhudzana ndi Abrahamu pamodzi ndi mwana wake Isaki. Paja muludziwa inu kuti Abrahamu adatenga nthawi yayitali alibe mwana. Komabe Mulungu adakonza pangano ndi Abrahamu kuti adzakhala ndi mwana, ndipo mbewu kuchokera mu fuko lake zidzakhala zodalitsidwa. Pachifukwa chimenechi Abrahamu adadzakhala ndi mwana, koma ali mukalamba wake. Mwana amene Abrahamu adakhala naye adamutcha dzina lake Isaki. Tikaona mu vesi yoyambayo mu Genesis chapter 22 verse 1, akunenapo kuti, "Ndipo panali zitapita zimenezo, Mulungu anamuyesa Abrahamu nati kwa iye, Abrahamu! Ndipo anati, Ndine pano. Ndipo anati, Tengatu mwana wako wamwamuna yekhayo Isaki, amene ukondana naye, numuke ku dziko la Moriya, numpereke iye kumeneko sembe yopsereza palimodzi la mapiri lomwe ndidzakuwuza iwe." Vesi ya 3 anena kuti, "Ndipo Abrahamu analawirira mmamawa, namanga bulu wake, natenga kwa anyamata wake awiri pamodzi naye, ndi Isaki mwana wake, nawaza nkhuni za nsembe yopsereza, nauka nanka kumalo kumene Mulungu adamuwuza iye." Tamvani okondedwa, kunena kuti Abrahamu wauzidwa ndi Mulungu kuti ayenera kuti akapereke sembe, koma chimene afunika kuti akapereke, Mulungu adamuwuza kuti ukapereke mwana wako. Abrahamu adali ndi mwana wake yekhayo, dzina lake Isaki, adalibenso mwana wina. Abrahamu atamva kulankhula kwa Mulungu, Abrahamu adanyamuka kupita kumalo amene Mulungu adamusonyeza kuti akaperekereko sembe. Sadanyalanyaze, sadaganize kawiri katatu kuti ndilibe mwana winanso kuposa Isaki, mwana wanga amene ndili naye ndi yekhayi. Koma chimene adachita Abrahamu, adangotenga zinthu zimene iye adafunika kuti akapereke nazo, akapereke sembe. Akuti adatenga nkhuni, komanso adatenga moto, adatenga mpeni, natenga landa anyamata ake awiri kupita ku phiri la Moriya kumene Mulungu adamuwuza kuti akaperekereko sembe. Akuti atayandikira phirilo Adatukula maso naona kuti malo amene Mulungu adamuwuza kuti akaperekeko sembe ndawo. Ndi adawuza anyamata ake awiri kunena kuti, tsono inu mukhale pano, ife tipita uko kuti kapereke sembe. Pachifukwa chimenechi iyeyo pamodzi ndi mwana wake Isaki adatengana awiri kupita kumalo amene Mulungu adamuwuza kuti akaperekereko sembe. Koma Isaki akuti adafunsapo abambo ake, adawafunsa kuti chiyani? Mu vesi ya 7 akunena kuti, ndipo Isaki ananena ndi Abrahamu atate wake, atate wanga. Ndipo iye anati, ndine pano, mwana wanga. Ndipo anati, taonani moto ndi nkhuni, koma mwana wankhosa wa nsembe yopsereza ali kuti? Chimene Isaki amafuna kudziwa, popeza Abrahamu bambo wake adamuwuza kuti tupita kokapereka nsembe, ndipo tuyenera kutenga nkhuni, tuyenera kutenga moto, komanso tuyenera kutenga mpeni. Koma Isaki amadabwa kuti mwana wankhosa palibe. Atatsogozana ndi bambo wake kupita kumalo amene Mulungu adamuwuza kuti akaperekeko sembe, mwana adambofunsa kuti, kodi bambo wanga Abrahamu, mwana wankhosa ali kuti? Popeza moto ndi nkhuni tatenga, koma mwana wankhosa palibe. Ndi Abrahamu yankha kwake adanena kuti Mulungu adzadzifunira yekha mwana wankhosa. Koma pasi pa mtima Abrahamu ankadziwa kuti Mulungu amuwuza kuti akapereke ndani? Akapereke mwana wake. Mwana wake kukhala ndani? Amene adali naye limodzi, Isaki. Koma Isakiyo sankadziwa kuti ndi amene auyenera kuti akaperekedwe sembe. Choncho atafika kumalo amene Mulungu adamusonyeza kuti akaperekereko sembe, Abrahamu adakonza guwa la nsembe, adakonza nkhuni. Pamenepo adatenga mwana wake namuyika pa nkhunipo. Adatenga mwana wake kuti azimcheka pa khosi. Mawu adachokera kumwamba pomwe adamuwuza kuti, iwe Abrahamu, usamchitire choyipa mwana wako, taona uko. Pamene Abrahamu adatukula maso, adaona mwana wankhosa ali muziyangoyango. Pamenepo Mulungu adamuwuza kuti atenge mwana wankhosayo kuti akampereke chani? Akampereke sembe. Pachifukwa chimenechi Abrahamu adapulumutsa mwana wake chifukwa cha chikhulupiriro chimene iyeyo adali nacho. Choncho Abrahamuyi wayikidwa ndithu kukhala munthu wokhulupirira pa zimene Mulungu adamuwuza kuti achite. Sadaganize kawiri katatu poganizira kuti, ndili ndi mwana yekhayi, kodi chifukwa chani Mulungu wandiwuzanso kuti nkapereke sembe? Mu vesi yoyamba imene tawerenga, Baibulo linena kuti Mulungu adafuna kungomuyesa Abrahamu kuti aone chikhulupiriro chake, kuti kodi iyeyo Abrahamuyi amanikhulupiriradi? Ndiye adamuwuza kuti ukapereke sembe mwana wako. Pamenepo Abrahamu pokhala wokhulupirika pamaso pa Mulungu adangonyamuka kupita kumalo kumene Mulungu adamuwuza kuti akaperekeko sembe. Choncho Mulungu adaonadi kuti Abrahamu ndi wokhulupirika pamaso pake pamene adalola kuti aperekedi mwana wake yekhayo Isaki sembe. Ifenso okondedwa omvera, tidziwe kuti pokhala kuti Mulungu ndi wokhulupirika, amafuna aone ntchito zathu kuti ndi zotani, kodi kukhulupirika kwathu pamaso pake nkotani. Monga mmene Abrahamu adachitira pamaso pake, Mulungu adaonadi kuti Abrahamu ngokhulupirika, ndipo Abrahamuyo adachita monga mmene adawuzidwira. Munthu wina amene ndi chitsanzo chathunso ndi Yobu. Tikawerenga m'buku la Yobu chapter 1, akuti Yobu adali wokhulupirika pamaso pa Mulungu, ndipo mdierekezi pamene adali kumwambako amadziwa ndithu kuti mdziko lapansi muli munthu dzina lake Yobu. Nthawi ina akuti mdierekezi adanyamuka kumwambako kuti abwere mdziko, ndi akuti Mulungu adamufunsapo kuti, kodi anzathu mupita kuti? Ndiye mdierekezi adayankha kuti ndikupitapita mdziko komanso kuyenda komweko. Ndiye Mulungu ankamuwuza kuti, tsono kuti kumeneko usamale, chifukwa kuli mtumiki wanga Yobu amene ngokhulupirika pamaso panga. Ndiye mdierekezi ankanena kuti, nzoonadi, ndimadziwa kuti Yobu ndi wokhulupirika pamaso panu, koma chimenetu Yobu amachitira kuti akhale wokhulupirika pamaso panu nchifukwa chakuti inuyo mudampatsa chuma, mudampatsa wana, komanso mudampatsa moyo wathanzi, moti mutangoti mwamsokonezera zimenezi, ndiye kuti Yobu sangakupembedze nsoni, sangakhalenso wokhulupirika pamaso panu. Pamenepo Mulungu akuti adamulola kuti mdierekezi abwere pa moyo wa Yobu, abwere akhudze katundu wake, ndipo katundu wake adaonongeka, wana wake adaonongeka, china chilichonse chidasokonekera pa moyo wake. Pamenepo Yobu adakhala wopanda kanthu. Tikawerenga mu vesi ya 20 akukambapo motere. Yobu chapter 1 verse 20, pamene akunena kuti, pamenepo Yobu ananyamuka nang'amba malaya wake, nameta mutu wake, nagwa pansi nalambira, nati, ndinatuluka m'mimba ya mayi wanga wamaliseche, wamaliseche ndidzamukanso. Yehova anapatsa, Yehova watenga, lidalitsike dzina la Yehova. Mwa ichi chonse Yobu sanachimwe kapena kunenera Mulungu cholakwa. Pamene tiwerenga vesiyi, Mulungu angofuna kutiwuza, kutiunikira zimene Yobu adachita, kuti ngakhale katundu wake adatha, wana wake adatha, komanso china chilichonse moyo wake idasokonekera, ndakunena kuti koma Yobu sadatani, sadachimwe, adakhalabe wangwiro. Ndipo Yobu adayankhula mawu awa onena kuti, ndinatuluka m'mimba ya mayi wanga wopanda kanthu, wopanda kanthu ndidzataninso, ndidzapitanso. Ndiye akunena kuti lidalitsike dzina la Yehova. Chifukwa chake nchiyani? Ndi Mulungu amene ampatsa chuma, ndiye Mulungu yemweyonso wataninso, watenga chumacho. Pachifukwa chimenechi Baibulo linena kuti Yobu sadachimwe. Choncho chifukwa kuti Mulungu adamuona Yobu kukhala wokhulupirika, Satana akuti adanyamukanso mkwakumwamba atakwanitsa kusokoneza zonse zimene Yobu adali nazo. Akuti nthawi ina adakadzionetsanso pamaso pa Mulungu. Mdierekezi alupitanso pamaso pa Mulungu. Ndiye Mulungu amufunsa kuti, kodi mzathu iwe Satana upita kuti? Ndiye Satana amanena kuti, ine tundupitapita mdziko komanso kuyendayenda momwemo. Ndi ankanena kuti, waonatu tsono mmene wachitira Yobu. Yobu ndi mtumiki wanga wokhulupirika. Ndidakuwuza iwe kuti sangagonjere zofuna zako. Ndiye Satana amanena kuti, ayi, Yobu kuti wachita zonsezi chifukwa inuyo mudampatsa moyo wathanzi, mudampatsa moyo wabwino, moyo wosadwaladwala. Amejo atangoti wazunzika ndi matenda sangakutumikire nsoni. Ndiye mdierekezi akuti Mulungu adamulola kuti mdierekezi abwere pa moyo wa Yobu. Adamuzunza ndi matenda kotero kuti Yobu adasauka ndi kumagona mpaka napaphulusa, kumadzikanda ndi mapale, kusowa mtendere. Koma ngakhale adachita zonsezi, Yobu sadachimwe. Tiwona apa kuti Yobu adakhala munthu wokhulupirika pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake nchiyani? Yobu sadagonjere zofuna za mdierekezi. Nkutheka kuti mdierekezi ankaona kuti ndikamusokonezera chumachi, Yobu adzasintha maganizo ndikuyamba kumtsatira iye mdierekezi. Koma Yobu sadachite zimenezi. Komanso mdierekezi amaganiza kuti akangonzunzika ndi matenda ndikuti ayenera kuti asinthe maganizo, kuti Mulungu wamuyiwala. Koma Yobu sadachite zimenezi. Akuti anadziwa ndithu kuti zimenezi pamoyo wa munthu zimayenera kuti zichitike ndithu. Kodi inu okondedwa mudayamba mwakumana nawo mavuto ngati amene adakumana ndi Yobu? Yobu wayikidwa kukhala chitsanzo chabwino. Chifukwa chake nchiyani? Anachita mokhulupirika pamaso pa Mulungu. Nthawi zina zikhoza kutheka ndithu kuti inuyo muli ndi chuma, chuma chanu nkuonongeka, mwinanso chuma chanu nkutha kufika poti moyo wanu wasokonekera. Mumaganizira kuti mwina Mulungu wakutayani, komatu Mulungu amakhala kuti akuyang'aninibe, akudziwabe mavuto amene inuyo mukumana nawo. Pachifukwa chimenechi Mulungu amakhala ndi nthawi yosova mavuto wanu. Choncho okondedwa omvera, tisamataye mtima pamene takumana ndi mavuto, mofanana ndi mmene Yobu adachitira, kuti ngakhale adakumana ndi mavuto koma sadataye chani, sadataye mtima. Ifenso tikakumana ndi mavuto tiyenera kuti tipitilirebe kumtsatira Mulungu wosabwerera m'mbuyo. Alipo akhristu ena amene pano adapanga chisankho chomtumikira Mulungu, amene amaganizira kuti tikhoza kumtumikira Mulungu pamene tili pa mtendere pokhapokha. Zimenezi nzosatheka, okondedwa omvera, chifukwa nthawi ina zimatheka ndithu kuti mnyumba mwathu chakudya mulibe, komanso zovala tilibe, komanso pogona mpovuta, nyumba yathu yothonya. Koma tsopano tsiku loyamba la sabata lakwana, chakudya mnyumba tilibe, tipanga bwanji? Pokhala kuti Mulungu akupempha kuti ifeyo tipite tikampembedze, tiyenera kuti tipite ndithu kumalo amene Mulungu adasankha kuti ife tikamtumikireko. Chifukwa chake nchiyani? Mulungu akudziwa mavuto onse amene ifeyo timakumana nawo. M'buku la Daniel chapter 3 verse 13 pali nkhani imene idachitika ya anzathu atatu yawa, Danieli komanso Sadireki ndi Misheki, amene iwowa adakana kulambira fano limene mfumu Nebukadineza adaliyimika. Anzathuwa adakhulupiriradi Mulungu, chifukwa padali chiopsezo chachikulu zedi chimene anthuwa adawuzidwa. Adawuzidwa kuti chani? Mfumu Nebukadinezara adapanga fano limene adaliyimika naumemeza anthu onse mdziko lake kuti agwadire fano limeneli. Ndipo adanenetsa ndithu kuti ngati munthu sapezeka ogwadira fano limeneli, ndiye kuti adzaponyedwa mng'anjo ya moto. Pachifukwa chimenechi Nebukadineza atapanga fano limeneli, adapanganso lamulo lonena kuti ngati munthu sakwanitsa kukalambira fanolo, adzaponyedwa mng'anjo ya moto. Choncho Shadraki, Misheki ndi Abednego adakana kulambira fano limene Nebukadineza adalimika. Chidachitika nchiyani? Mu vesi ya 13 anena kuti pamenepo Nebukadineza mu mkwiyo wake ndi mu ukali wake adawauza abwere nawo Shadraki, Misheki ndi Abednego, ndipo adabwera nawo amunawa kwa mfumu. Nebukadineza anayankha nati kwa iwo, "Kodi mutero dala, Shadraki, Misheki ndi Abednego, kusatumikira milungu yanga ndi kusalambira fano la golide ndidalimikalo? Mukavomereza tsono pakumva mawu alipenga, chitoliro, zeze, sasi ndi chisakasa ndi ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse, kugwadira ndi kulambira fanolo ndinalipanga, chabwino. Koma mukapanda kulilambira, mudzaponyedwa nthawi yomweyi mng'anjo ya moto." Chidachitika nchiyani? Akunena kuti anyamatawo ngakhale adamva kuopseza kwa mfumu kuti adawauza kuti ngati simulambira fano mudzawonongeka, komabe anyamatawo anena kuti adakanitsitsa kulambira fanolo. Nebukadineza adawatenga anyamatawa nkuwaponya mng'anjo ya moto, komabe Mulungu pokhala kuti alipo kumwambaku, akuti adawapulumutsa. Palibe china chilichonse chimene chidachitika mkati mwa ng'anjo ya moto, sadapse. M'malo mwake akunena kuti Nebukadinezara adadziwadi kuti kumwambaku kuli Mulungu. Pachifukwa chimenechi anyamatawa adapulumutsidwa mng'anjo ya moto. Zimenezi zimene zidachitikira anzathu nthawi imene adawuzidwa kuti alambire fano. Ifenso nthawi zina tikhoza kuwuzidwa ndi anthu ena kuti tisiye kumulambira Mulungu wathu kumwamba, tilambire fano limene anthu ena adalimika. Nthawi imene Yesu adali pano pa dziko lapansi, nthawi imene ankaphunzitsa, adachitapo zinthu zambiri. Ndipo Yesuyu anachitapo chinthu ichi chimene chalembedwa m'buku la Yohane chapter 13 verse ya 4. Yesu nthawi ina akuti adachoka kumene adalili, nakhala nawo pa phwando la chikondwerero cha Pasika. Ndiye pa vesi ya 1 alukambapo motere kuti pasanafike chikondwerero cha Pasika, Yesu podziwa kuti nthawi yake idadza yakuchoka kutuluka mdziko lapansi kunka kwa Atate, mmene anakonda ake a iye yekha mdziko lapansi, anawakonda kufikira chimaliziro. Ndipo pokhala pa mgonero, mdierekezi adatha kuyika mu mtima wake wa Yudasi mwana wa Isikarioti, Simoni Isikarioti, kuti akampereke iye. Chifukwa chake nchiyani tikuwerenga vesiyi? Vesiyi Yesu akuti ankadziwa ndithu kuti nthawi yoti iyeyo achoke mdziko lapansi ili pafupi. Choncho ankadziwanso munthu amene ayenera kuti adzampereke kuti ndiye Yudasi. Mukawerenga kuchokera vesi ya 4, akunena kuti Yesu adanyamuka napita pa mgonero, navula malaya wake, ndipo adatenga chopukutira napukuta mapazi a akuphunzira wake. Chimene Yesu adachita nchiyani? Akuti adatenga chopukutira namapukuta mapazi ophunzira wake. Ntchito iyi imene Yesu adayigwirayi, amayigwira amene akuyigwira ndi kapolo. Tsono iyeyo adatenga zimene kapolo amenera kuchita, adachita ndi iye yemweyo Yesu, kutenga chopukutira ndi kumapukuta mapazi a akuphunzira wake. Chidachitika nchiyani atafika pa Petulo? Mudziwe okondedwa kuti Petulo anali mmodzi mwa akuphunzira amene amachita motsutsana, amafunsa mafunso ambiri pamaso pa Yesu. Tsono Petulo atafika pamaso pa Yesu, adamuwuza kuti simuyenera kuti inuyo mundisambitse mapazi, chifukwa inuyo ndinu mphunzitsi wanga. Tsono Yesu pomuyankha adamuyankha kuti ngati inenso ndikusambitsa mapazi, ndiye kuti ulibe cholowa mu ufumu wa Atate wanga. Pamenepo Petro adanena kuti ndiye tsono simusambitsa mapazi okha, koma mundisambitsa kuchokera ku mapazi mpaka na kumutu. Koma Yesu adamuwuza kuti ayi, amene asamba mapazi okha amakhala kuti wayera konse. Ndiye mukawerenga inu mu vesi ya mu Yohane chapter 13 verse ya 15, pamenepo alukambapo kuti pakuti ndakupatsani inu chitsanzo kuti monga ine ndakuchitirani inu, inunso muchite. Kodi Yesu amachita zimenezi chifukwa chake nchiyani? Ndaonena kuti ankachita zinthuzi pofuna kutipatsa ifeyo chitsanzo. Chitsanzo chake nchotani? Yesu adatenga mafanizidwe a zimene kapolo amachita, nachitanso ndi iyeyo. Ifenso titengenso ngati zinthu ngati zomwezo, kuti pamene ifeyo tidzichepetsa pamaso pa anthu ena, Mulungu na amene akatikweze ifeyo. Choncho Yesu amanena kuti ndikuchita izi pofuna kupatsani inuyo chitsanzo. Tiye tiwerenge vesi yotsiriza Mu phunziro lathuli ya 1 Petro chapter 2 verse ya 11, mu 1 Petro chapter 2 verse ya 11, pa buku lopatulika lalembapo motere: "Okondedwa, ndikudandaulirani ngati alendo ndi ogonera, ndi ogonera, mudzikanize zilakolako za thupi zimene zichita nkhondo pamoyo, ndipo mayendedwe anu mwa mitundu akhale okoma, kuti mmene akamba za inu ngati ochita zoyipa akalemekeze Mulungu pakuona ntchito zanu zabwino mtsiku lakuyang'anira." Mnzathu Petulo polemba kalatayi wayamba ndi kudandaula pamene akunena kuti, "Tsono ine ndikudandaulirani inuyo ngati alendo komanso ogonera." Muludziwa inu kuti mlendo akabwera pa khomo sakhala okhalitsa. Ifenso pamene tili pano pa dziko lapansi ndife alendo. Chifukwa chake nchiyani? Tikhoza kukhalapo lero, mawa tichoka. Chifukwa chake nchiyani tichoka? Tichoka mwina chifukwa choti imfa yabwera pa moyo wathu, kapena mwini wake kumwambaku Mulungu akuweruza dziko limene tikukhalamoli. Choncho Petro akulemba kuti, "Ndikuchitamo kudandaulirani kuti mudziwe kuti inuyo ndinu alendo. Choncho ndikufuna mudziwe kuti muyenera kuti mudzikanize kuzilakolako za thupi zimene zimachita nkhondo pa moyo wanu." Zimachita nkhondo motani? Zilakolako zimene zimachita nkhondo pa moyo wathu ndi zimene Mulungu safuna kuti ifeyo tichite, zinthu zolakwika zimene Mulungu safuna kuti inuyo ndine tikachite. Mulungu amafuna kuti zokhazo zimene Mulungu akufuna ifeyo tikatani? Tikachite zimenezi. Ndi akunena kuti anthu ena amene pano pasanambe sanapange chisankho chokapembedza, sanakhale nawo mtima okamtumikira Mulungu, akamakaona ntchito zimene anthu opembedza akuchita, nawonso akalemekeze Mulungu. Zimatheka ndithu nthawi zina ukapeza kuti munthu opembedza alibe chitsanzo chabwino kwa anthu akunja. Zimene anthu akunja amachita, kumapezeka kuti iwonso amachitanso zomwezo. Pachifukwa chimenechi amakhala ngati akunja ndi anthu amene amapembedza onsewo ngofanana mu zochita zawo. Pachifukwa chimenechi Yohane anena ku Petro anena kuti, "Ndikuchita mokudandaulirani kuti inuyo ngati anthu opembedza mudzikanize kuzilakolako za thupi zimene zimachita nkhondo pa moyo wanu." Choncho mu phunziro lathu timaphunzira nkhani yokhudzana ndi chitsanzo, kuti chitsanzo ndi chimene chimayikidwa kuti ena achitsatirepo. Taphunzirako zitsanzo zochuluka m'buku lopatulikali zimene zatithandizira kudziwa kuti Mulungu amatikondabe, Mulungu amatisamalirabe ngakhale tichitemo zosemphana zimene iye amafuna. Koma amafuna kuti titengerepo zitsanzo zimene nzabwino zimene zalembedwa m'buku lopatulikali, kuti ife tikachita kumwambako Mulungu azilemekezeka. Choncho taonapo kuchokera m'buku la Genesis chapter 6, taonaponso kuchokera m'buku la Genesis chapter 22 verse 1, pomwe timaonapo nkhani ya Abrahamu ndi mwana wake Isaki, nthawi imene Mulungu adamuwuza kuti akapereke sembe. Zimenezi zimene mfuna kuti inuyo ndi ine tikaphunzirepo mu phunziro limeneli mu tsiku la lero. Ambuye akudalitseni. Mu tsiku la lero munali ndi ine m'bale wanu mwa Ambuye Joseph Kubwalo, amene musonkhana ku mpingo wa Khristu kuchokera kwa Khudu ku Mitundu ku Lilongwe. Amen.